Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añára mojlisor mazé, onará to beggúne sino hás goríyaré, Jommúr sarzominor mazé, India Jommúr sarzominor mazé mochúr aleme din, hás goríyaré mufakkire Islam wa amire tablig Hozrot Moulana Abu Umar sáheb damat barkatumul aliya, tañre dawot diya giyé kessú añára Romzan Córif soler hísabe kessú Romzanor masail loiyóre, onarar samne kessú endilla sodka zin asé, zakat zin asé, inor sombonde kessú muzakara goríbolla buliyóre, inor sombonde kessú mani hotábattara hoibolla buliyóre, Kuran de hádis loiyóre keéngoilla ada óibo, ar hone zakat hái faribó, ar hone no faribó, inor sombonde kessú añára hotábattara hoibolla buliyóre hozorotore dawot diya giyé. Te añára beci cúkur ada gorir Allah taalar, yar bade huzuror beci cúkur ada gorir, añárar dawotor mazé huzur aiccé de yíanor mazé. Te añárar sowal óilde huzurottún, zin niki aijja añárar zakat asé, hás goríyaré Jommúr mazé añárar bout Rohingya ókkol asé, héçe bútor zakat foros óiye de zun niki manúic asé, zibá niki nesabor malik, íbayó zakat hádde dahá zar. Yar bade ar zun niki gorib guraba asé, úne yó hár. Toi úne zettór mazé hái fare, thík asé, añára e hotá gán zani, hái fare de hísabe ítara gorib guraba yó hár. Lekin zun niki sáhebe nesab asé, zunottún zakat diya forer ar zore hítara hádde, e hotá yián keén óibo? Ítara yó zodi honó uggwá maincé hoódde óile, moulovi sábe hoódde óile, aró kessú kessú maincé bóle hoóde, hoóde moulovi sábe ibáre hoóde añáre yó dainna hoó bóle. Toi huzurore añára e hotá gán aros gorídde, añáráre ekká e hotá gán one wazahot gorí do, sáf sutára gorí do. Ziyán niki zakat asé, zakat ín hone hone hái faribó, hon hon mustahek, ar háre dile ada óibo, háre dile ada óibo. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Toi ziyán sual goijjó yían to macállah beci cúndor sual. Eke eke tokriban 3 bosór foijjonto ei Romzanor mazé mosala hín añára boyan gorídde. Te asolor mazé maincé ekká saitó no sawa, ehón maincé dinoré fulu no goré, ettó ki duniyaré beci fulu gorér. Ar dusára hotá, kitabor mazé likké de, "الإنسان حريص فيما منع." Insanoré ziyántu mana gorá za, híyanolla bóle insan beci lasi goré. Óiya noiya manúic ókkol, ziínoré no sine, ziín loi honó taallukat nai, ziínor din dórmor honó ata fata nai, endilla manúic ókkoloré sai sai táke. Ziín gom gom manúic ókkol añára dahái di YouTube or mazé saibólla manúic ínoré no saá, gom ínoré no saá, háraf ínoré saá dé. Te asóle yián clear goijjá hotá de ki, te zibáttu zakat foros óiye híba zakat honódin hái no faribó. Te zakat foros óiye de héndilla uggwá maincóre zodi honikiyá zakat dedde óile ubar zakat adai no óibo. Há, goltir sáñte anjanor mazé zodi ubattú fori giyé goi dóile uggwá dusára hotá. Goltir sáñte anjanor mazé fori giyé goi dóile íbattú ada óibo. Toi kintu manúic íballa yó zoruri de tahkik gorí ore don. Añí dedde ibá ki zakator mustahek naki no, hotá yián íbattú tahkik gora foribó, híyan íbar zimma. Ar ekkán yiáno tuáñgor ókkolor zimma de, Allah taala ye goribor foros no gore, maincór góre góre, tuáñgoror góre góre zaiyóre zakat loibolla, bolke tuáñgoror foros goijjé de, goribor góre góre zaiyóre zakat dibolla, híyan gorib tuáñgoror zimmadari. Toi hé hísabe zaráttu zakat foros óiye, ítara zakat hái no faribó. Zakat hone hone hái faribó, híyan to Allah taala Kuran mazé sáf gorí boyan gorí di. Allah taala formadde, "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم." Ibár mazé Allah taala boyan gorí di, zakat hoóde hí, fukura ókkole hái faribó, zakat hoóde miskin ókkole hái faribó. Toi fukura de miskin korib korib dháke dháke ekku dhoilla mikká ma. Toi zibáttu bilkúl kessú nái, íba óilde fokir, zibáttu túra múra asé, íba óilde miskin. Toi yar baade zakat tulíbolla agor zomanar mazé, Allar nobir zomanat, sáhaba keram ókkolor zomanat, mustokil musolmanor zibá amir accíl íbaye Manúic ókkolóre mukorror gorí dito, tui fólana farat za, tui dosana farat za, zakat ókkol tuli liya goi. En hoiyaré mukorror gorí dito. Toi hítara. Yar baade taalife kulubolla kessú zakat dito, Allar nobir zomanar mazé ehón híba nái. Yar baade manúic uggúa ziyólot foijjé, híbaré ziyólottú súraibolla zakator foicá ada gorér. Te yar baade uggúa manúic korosor mazé dhufi giyé, híbaré korosottú súraibolla bóli zakat ada gorór. Yar baade Allar rastar mazé dór. Yar baade musáfer ókkolóre dór. Iín óilde zakator mustahikin ókkola. Toi baki iín, zibá eçé ziín boyan goijjé, iín baade oinno manúic. Toi ziínottú asé tokoriban, toi 2024 bosór ibár mazé tokoriban, Indiyar mazé óile Jommu Kacmiror Indiyar thiañ de asé, 42,000 foijjonto thiañ zodi góror mazé asé de óile. Manúic ibáttu honó koros nái. Te ar manúic ibáttun, korosottún basiyoré, nizor hájete asoliyattú basiyoré 42,000 foijjonto durandaza thiañ asé de óile, yá hé durandaza ibáttu duanor mazé nizor apna zati mal asé de óile, toi manúic ibáttu zakat foros óibo. Te héndilla manúic ibáye ar zonor zakat hái no faribó. Háiye de óile najaiz óibo, háram óibo. Háiye de óile hárami geza hái hán óibo. Hádisor mazé aiccé de, "لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام." Ó jisim jonnotor mazé bóle dahél no óibo, ze jisim hárami geza loiyaré falan óiye. Ar uggúa rewayetor mazé endilla aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ze honó uggúa maincé ek lukma hárami geza háibo, 40 dinor ebadot kobul no óibo. Ar uggúa rewayetor mazé endilla aiccé de, uggúa manúic musáfer ókkolor dua kobul ó, bicí bicí hádisor mazé aiccé, uggúa manúic soforor mazé perecani hál, sul tul hoçenga, toi manúic ibá hén perecani hálor mazé, manúic ibáye, "Ya Rob, ya Rob, ya Rob," en hoi át tuliyóre Allar hañsé dua gorér. Te Allar nobi formadde, manúic ibár hát de híno háram, fiyet de híno háram, fidét de híno háram, manúic ibár dua keéngori kobul óibo? Te hétolla, eçé hás gorí Hindustani ókkole ziín Romzanor mazé racon diya, eçé becbák iíne de asé zakator thiañ loiyaré dedde. Te Hindustani ókkolor bútore aksor maincé tahkik no goré, tahkik no goríyaré durót de féler. Tahkik gorón accíl, mogor no goré. Baki tará tahkik no goré bóli betahkik añárálla yó hoónnan munaseb no, añárattú tahkik gorá foribó, iín ki zakat naki de asé, iín de asé, ete ki modot gorédde yían tahkik gorá foribó. Zakator dóri añára no háiyo. Ossé goltir sáte lofálai dóri nizor rictadar bútore ziín gorib guruba asé, nizor aros forosor mazé ziín gorib guruba asé, taráre de félai. Háile añárálla nuksan, to háile nai. Allah taala añára beggúnoré buzíyore amol goríbolla toufik nasib gorouk. Hé hísabe añára yián buzí faijjí de huzuror hotáttun, zune niki añára eçé Hindustani hodún zakator cis dibolla, baçi dibolla aiyér dóre, zattú zakat foros óiye híbayó zaiyóre zakat lor goi. Toi yá baade ze tará hái fare, ítara yó lor, hái fare de úne kessúye far, kessúye no far. Walekin zunottún zakat foros óiye, íbayó zaiyóre zakat ín aner goi. Te huzure hotáttun añára yián buzí faijjí de híballa yián jayez no óibo, bolke haram óibo. Te ei hísabe añára yián mazé ehtiyat goríyum, basibálla kucíc goríyum, incállah. Zunottú zakat foros óiye, úne añára zakator cis no loiyum.